timi kha maw? Tu hi tawk i kan hmuhmi, yang ka ti ning Project Worms for the Warriors timi project i a thuhla te kha malte, kan thuhram thoknak ah kha in sim thei pei maw timi te kha, yang ka ti ning ka ron lo sut duh ta cu sisehla. Le, aw rak lang thei maw? Malte na lang thei lo bang ti. Oh, okay. A lang zo. Aw, a lang thei ko maw? Oh, a lang thei zo. Leitlun kilkip in in rak cuan, in rak zohtu duhdawtmi nu le pa, u le nau, Merry Christmas tiin hitawk hmun in nan kut nem kan lo kai a si. Tuzing vek caan khalah hi vekin Pathian in lam in hruai i miphun le ram hrangah kan ti theinak hmun tein ti Kawl ṭong hlang sang lala sehla u Ṭasia te ṭapui in hitawk hmun ah tel theinak caan kan rak ngah ruangah khalah tampi ka lungawi i himi program in rak tuahsaktu himi kan Zoom platform ṭuanvo neitu nan zate pakhat ah tampi lungawinak kan nei a si timi ka run rel duh a si. Tunai question in run sutmi ti himi Project Worm for the Warriors timi ah hin, yang ka ti ding, kan ralkap pawl hrang i kawrhlum kan ṭul ruang i kan run tuahnak kha a si. I Laitlang a thleng dah tu khalin nan thei cio ko ding i Laitlang thlatang khuasik i a umzia. Cule khi ramleng yang ka ti ding tu nanmah nan thlennak pawl ram pawl vekin cun khan pur ti vek cu a tlak ciamco lo nan dai hi a tla i cumi ah hin a zanzan in ralbawh in um an si tikah kan i hitawk raldo pawl hrangah cang thei bik in ziangtin si an kawrhlum hrangah project te kan rak tuah ding timi kha kan rak ruah tikah, cun khatlam khatlam in MJ Lai i si khalin cule neta kan feh vivonak par khalah kan tampi sum le pai a cem, kan Falam khuapi kan lak rengreng khalah tam zet a cem zo ruangah mipi khal nan bang zet cio ding mipi khalin hi in rak ṭanpi cianak par khalah tampi kan lungawi nan bang zet ding ti khal kan thei. Cu ruangah hin himi te hi yang khalo len a project in hi feh sehla kan ti, himi hmun khat kan ti men ding i ti cu tawk ah hin man ol thei biknak hmun hi hawl in, khatawk ta kha angki an waterproof angki te kha si i himi a sah khal a sah zik te i cun ralram khalah khan rit tuk khal a si lo i amah kha zaang i cule waterproof khal a si a hlum tla a hlum i himi te hi cang thei bik in leih thei sak sehla tiah khan dawr hmun khat ah kan ti ding i ti cumi hmun khat ah khan kan va hawl i himi tui kan leih duhmi hi July in vun tuat ahcun 20 hrawng kha a rak si tikah hihi project tein kan tuah pei maw tiah khan kan mipi khalin Christmas laksawng ah kan ralkap pawl hrangah hin in rak peksak dingin, Christmas caan hi cu kan nauhak lai sin khan kan phur em em i naute Jesuh a suah i kan rak lawmnak dingin le kan duhdawtmi kan sungkhat le kan unau le khimi kan duhdawtmi pawl par khalah cule Sunday school khalah siseh present change kan ti kha vek teten kha kan rak Christmas hi hlunghlai zetin kan rak lawm cio i tu vek caan khalah kan nau le pawl kan ralkap pawl hi Christmas puai hmang duh in le pawl hi in rak tuam hlum ve dingin le nan Christmas laksawng kha cang thei bik in minung pakhat kawrhlum nan rak leih thei khal si le tampi hitawk hrangah hin man a nei zet i a hlunghlai zet a si, an khuasik tampi a dawn ding a si timi te tla kha run lo sim ka duh. Cule himi a fang 20 cu a tam deuh i kan leih thei lo nan ti a si khal le a poi cuang lo, yang ka ti ding. Kuthruh te tla kha nan rak leihsak thei. Kuthruh hi dollar fang 2 le hrek le fang 3 karlak in hi leihsak a ngah timi te khal ka run rel duh. Cun aw kuthruh khal yang kha lo le ti kha vun si lala khal len hi dollar fang 2 ten an bawngbi te le an mawza hi nan leihsak thei thotho a si timi te kha hitawk in Christmas laksawng ah kan ralkap pawl hrangah tiah himi Zoom ah hin ka run lo sawm duh a si. Kan nau le pawl hi nu le pa i duhdawt zetmi fanu fapa in i zalen tein um thei duh ve hi an rak si ve ko. Ramleng ah anmah himi ral a do reromi kan nau le i an kum zat hi cu tuvek Christmas caan ah cun a mawi bik in an hru aw i, Korea lam, Japan lam tivek tla cu ti, lamzin kiang ah hin meisa mi awng sung tampi an vang i cumi ah hin kawrhlum mawi mawi, mafla thawn, kuthruh mawi mawi thawn khatin but khal, nauhsung paw but te hru in khatin an rualpi pawl thawn vak in, an ei duhmi mi ei in, an in duhmi in in khatin Christmas caan kiangkap ah hin caan an hmang ṭheu. Cuvek in kannih kan ralkap khal in an duh ve zet ding a si ko nain kan ram dinhmun le kan ram i hitivek i boruak sia kan tonmi ruangah hin annih khal an paih zet ruangah cu si lo nain anmah in ram le miphun an duhdawt i an humhim duh ruangah hramlak ah himi a har sawnmi a si. Curuangah anmah a zuai tete ti, anmah i kum zat, ramleng i um pawl tla cu duhtawk ten himi caan hi cu an nuam awknak caan te kha a si nain annih cu khuasik lakah an um a si timi te khal in mangsak hram in, an kawrhlum project te ah in rak telsak hram uh timi khal ka run lo sawm duh bet. Cule Christmas boruak thawn hramlak ah hitin ral do an si rero ruangah an ei le an in khal kha an ṭul thotho ruangah, kawrhlum khal siseh, nan rak leih khal le kan duh, an ei in a ṭhang khal ah ti thei tawk in ti, voksa minung pakhat in cuai khat ti hrawng tla in rak leihsak thei, a cuai tampi, minung tampi kan kom awk a si ahcun cuai 10, cuai 20 cu a suak thei khatin sa khal an rak ei pan ding a si timi te khal kha run lo sawm phah in kan ram le miphun hrang i nunnak le an sinak hmuahhmuah le anmah i an neih sia inn le lo i um theimi um loin ralram ah hitin meithal kai in ram le miphun duhdawt tuk ruangah harsanak hmun i a ummi kan ralkap pawl hi Christmas caan te khal ah in rak mangsak in, nan sian tawk te in rak peksak ding in le an khua a hlumnak ding khal ah in rak tuam hlumsak ding in nan duhdawtnak kut in run san hram uh timi te khal upatnak thawn tawk hmun in ka run lo sawm duh a si, ka lungawi. Awle, kan lungawi ngaingai, mipi pawl, kan fiang zet in kan zum, felfai tein, himi project, himi Project Warmth for the Warriors timi project thawn pehpar awk ihsin, himi kha amah in in rak hoha i in tuahmi si, cun ah a ṭulsammi te pawl in run sim than, kan lungawi zet, curuangah fiang deuh in hitawk keimah nih pakhat ka run lo hawmsal duhmi um i, cumi cu ziang si ti le hitawk ah fiang deuh in kan hmu ding i ka zum, nan rak hmu cio ko ding i, hitawk ah hin himi project i a sullam pawl US lam in siseh, ram tinkim lam nih kha siseh, kan cangvai thiam dan ning le kan tuah thiam dan ning ah tiin hitawk ah awlsam deuh le zoh nuam deuh ding in kan fiang thei sinsinnak ning in kha ka run tuahmi um. Cumi te kha kan rak theithiam ding ka zum i, tuan ah in rak simmi kha, kawrhlum kha dollar 20 si i, tu hitawk ah option ihsin kan rak tuah i, hitawk ah gift 1 ah dollar 40, gift 2 ah dollar 20, gift 3 ah dollar 10, gift 4 ah dollar 10, gift 5 ah dollar 10, cu ṭheh le hitawk ah gift card dollar 10 ti kha si ning. Himi a package pin a zatein kan hlu duh a si len, a tang ah hitawk ah package zate kan hlu duh si le dollar 100 lawng si. Himi hi kan hlu thei si. Curuangah hitawk ah dollar 40 si le cu, kawrhlum kha pahnih tivek a ngah maw? Cu ṭheh le himi waterproof boot tla kha hitawk ah hitin kan ret i dollar 20 si. Cumi tla kha pahnih a ngah. Himi kan tuahmi pahnih pahnih sungtuai sungtuai tinak kha si maw? Cu ṭheh le bawngbi te khal siseh, pahnih a set in dollar 10 si, kawrhruk khal pahnih ah dollar 10 si, mawca khal tinak si. Cu ṭheh le himi gift card kan timi hi tunai run simmi rawl hmeh leinak kha si maw? Caw sa kan lei duhnak ah maw? Ziangmi kan lei duh ah si maw? Cumi hrangah gift card kan tinak kha rawl hmeh hrangah si timi kha, ziang ka ti ning. Nikum lam ah cun vok thau sum khat, 300, sia 500 kan lo ti. Nan harsa deuh. Asinain khami kha kan cawl tinak si lo, khami kha a pum ihsin kan hlu duh si le cu a ngah ring thotho ko. Sinain tu cu himi project i a feh dan zir ihsin kan run tuahmi kha cu hiti vekin minung pakhat kan nau le te nih ang kawrhlum pakhat te ka lei duh, kawrhlum pahnih te ka lei duh, but pakhat te, bawngbi te, bawngbi sunghruk, kurhruk mawca kan ti duh si le cu hitawk i kan hmuhmi himi zuk vek cia in kha fang 10 thawk ihsin kan hlu thei, laksawng kan pek thei timi kha in rak mang cio sak hram ding ihsin, hitawk in zaangfah kan lo run lo ngen duh, kan run lo dil duh timi himi tla kanmah CCRC page ah kan rak tarlang sinsin ve ding i, mipi zapi in kan theithiamnak na ngah seh. Himi hi personal ihsin bulpak ralkap pakhat pahnih hrang i kan tuah thei dan nan kha lamzin a si. Kan duh si le caw le sia kan duh si le pakhat ah dollar 500, vok dollar 300, me dollar 200, ar dollar 100 ting kha cu punghman kan tuah kir kha cu a si rem thotho, a pumhlum in kan tuah remcang lo i kan daih awk lo a si le pakhat pahnih tin kan tuah duh si le cun himi pawl ah kan tuah thei thotho timi kha Christmas project hrangah timi kha kan run lo theiter duh, kan lungawi ngaingai. Mi nikum December lai fangfam te maw, khami ah khan CNO ah DS dinhmun in ṭuanvo na rak kaih lai kha MJ nan rak thok cia a si. Tu hi December thotho a si. Tikah cun na feeling kha yang ka ti ning, nan rak tuarmi kha a bang awk ning tu ah tla khan Falam ram ah khan Kawl ralhrang pawl nih minung 800 900 nih rak lak sal ding ihsin an rak so i kan rak kham rero. Cu ṭheh le vanzam in bom thlak tla MJ lai i a hrek tluk rori kha an cangvai zo ti kan thei. Cutikah khan tu hi second MJ tluk rori in ral nan do ti kan thei tikah khan khami tikah khami nikum i na rak ṭuan lai, DS na rak ṭuan lai i nan rak cangvaih dan pawl maw, yang ka ti ning, thlatang khuasik lai ah Falam ah ral nan rak do dan le himi tu thlatang i ral kan rak do i kan harsatnak ah hin yang tin si mipi lam in kan lo ṭangpi ning i kan lo bawm thei ding i nanmah lam nih te yang mi sin nan ṭul timi experience pawl kha, nikum i experience thawn kha in run hlawm thei pei maw ti kha ka run lo sut duh si. Lungawi. Ka lungawi tuk, himi hi good question rori si. Nikum tu vek tik cu caan thlatang ah hin MJ kan rak thok i tu vek ah hi cun Falam a khuasung, Ye Sakhan le a khuasung hmuahhmuah kha cu kan rak lak ṭheh zo i a tlang kha rak tang i ral do rero kha rak si. Cule nikum hi cu kanmah lam kha kan tam zet ti sehla ti, thlanglam pawl, Lairawn lam le khimi pawl nih in da, Lairawn ka ti, Kawl pawl, kan unau pawl nih khal kha in rak bawm i cule cu vek rualrual in nikum ah khan cun kannih kan nau le pawl kha a kulhtu sawn kha kan si, kan rak si, ralhrang pawl kha tatkung sung lawngah khan um. Cumi ah hin inn sungah le daitlakmi tangah si lo deuh in ti, inn sungah hin an um i puanhlum sin thei deuh dinhmun kha kan rak si. Tu ah hin cun ral nih in rak nor rero tikah himi ral pawl khamnak dingah hramlak ah khan an si veve. Tikah hramlak khi cu dai a tlak nasa i tu inn sung i tiin dai a tlak lonak hmun kan um men hmanah hi tu hi Falam i khua sik zet zo. Cumi si hramlak i um veve khan si. Nikum lam kha cu kanmah sawntu kha zalen deuh in ti, khuasung ah khal kan um thei, inn a mu a yek tangah kha kan um thei, khati khan a hlehcia in duty deuh kha a va si, nikum khalah cule kan nau le pawl kha malte a lengah khan a sukso deuh in khan an um thei, cule innsung khalah meipung an ai thei, meisa an ai thei deuh lai. Tu kha cu hramlak ah khan cun pel awk rero a si tikah meisa an va muah in cun meikhu ra in cun jet fighter target an pe aw ding i khatin kha, cule ral in tla an thei ding i kha tawk zawn khan nor thei ding dinhmun kha si tikah a thup le a relh veve khan si tikah khua a sik zet a si. Tu ah hin mipi in nau le pawl an khua hlum deuh dingin nan tuam theinak dingah cun tu i dai a tlakmi khal a kham thei deuhmi, waterproof kan ti deuh mi kha a rak si i, himi kor hlum in in rak tuam hlum sak thei a si timi khal ka run rel duh. Cule ti vek thotho in an bawngbi te siseh, ce thlatang khua sik tuk tikah ti, ral an do phah i an kut te, an kut tuam hlum ding nak ding hrangah kut hruh tete khal an ṭul, mawza khal an ṭul thotho, ti vekin meisa ai thei dinhmun an si lo. ramlak ah, ramtang ah khatin bawh aw ringring an si tikah, khur phah cing khalin himi ral pawl hi duhduh in an nor thei lonak dingin hramlak in ral do rero an si ruangah, nikum i kan ral do dan dinhmun le tukum i kan ral do dinhmun hi ral do veve cu a si nain, a danglamnak te kha ka run rel duh a si. Curuangah nan kawrhlum in nan Christmas laksawng kha nan rak pek thei a si le kan nau le hrangah cu tampi a ṭhahnem zet ding a si timi khal ka run sawm duh, ka lungawi. Ok, kan lungawi ngaingai. Nikum lam i nan cangvai dan tla kha ṭha zet, tukum khalah khami thawn reihlan te ah nehnak thawn Falam khuapi nan kilhim sal thei ning ti kan lo beisei, kan beiseinak tla Pathian in hlawhtling hram ning ti kha kan zum. Curuangah mipi khal nih kanmah kan tuah ṭulmi kan ṭang cio ning ti tla kha mipi kan run lo sawm thei duh bet i, cu hlei ah pakhat ka run lo sut duh betmi cu ziang si ti le, mipi hi sumpai a thawhtu ah hin kan rak bang awk cio lo i, a hrekkhat nih ral hrangah, ralkap hrangah paisa thawh duh lo tu an um, a hrekkhat nih cun ziangvek hrang khalah paisa an thawh duh, a hrekkhat nih cun cumi hrang lawngah timi a um pawl an fiang awk theinak dingah ti. Atu ral donak ah hin paisa hi a cem zet ti hi kan thei i ti. Nan ziangvek in paisa a cem, cu ṭheh le ziangmi hrangah paisa a cem bik timi pawl hi sumpai nan ṭul zia siseh maw, khami khi fiang deuh in in run sim thei awla, cumi tik le mipi lam khal nih kan paisa pek dan ning le kan tuah dan ning kan lung a fiang theinak dingah khuimi hrangah kan paisa a feh le a thiang a ṭha a ti vek pawl kha kanmah tein i kan judge awk theinak ning hrangah maw, cumi te kha ziangtin si paisa a cem zia kha in run ruat hnik awle. Awle, lungawi zet. Khimi sumpai in rak pektu hrekkhat in pek dan ah khin a hrekkhat cu, himi cu keimah rori ral ka do thei lo ruangah ka ram, kan ram, kan lei le kan ram in ra norsiattu ralhrang pawl a kapnak rori ah cerek muman rori ah in rak hmangsak uh ti rori in khan in pektu tla an um. Cun a hrek in cun, kannih cu ei le in hrangah an ti. A hrek cun hliamhma tuartu pawl sikhan piahnak hrangah le an ei innak hrangah ti vek kha in run pek. Cule a hrekkhat nih cun, si minung cu ti vekin kan ralkap pawl khal rawl ei lo in le cerek mu lo in cun ral kha an do ve thei lo i ce. Nitin le rawl ei kha rak ṭul lala tikah khan, hmansehla hi tawk lamah ral do phapha in kan si, kan umnak hmun tete ah cu tihang kan cing, ziang ka ti ding, an ṭam ti vek maw, an thur ti vek tete kha kan cing, cule a hawl kha kan hawl, mipi khal in in ra pek. Khami kha a si nain ral do pha in cun, thil cing le vok zuat le ti kha a va ngah lo lala tikah, vok zuat ciami tete tla ral an do nak tete ah khan an keng i hrekkhat ah kan that sak i khatin shi dan ah rawl a suang sak tu in khan a hleh cia tein kha rawl an suang i khatin kha ei a si. I cutikah sumpai hi in ra thawh tikah, hrekkhat cun, keimah ai aw ah keimah ral ka do thei lo ai ah himi hi cerek man lawng ah in rak hmang sak pek a hrek ti vekin, cerek mu cu mi thahnak si ti deuh in khi a rak ruattu khal khan um i, khal pek theinak kha a um thotho. Cuce in a hrekkhat cu himi CNO i Humanitarian Department kha kan nei, himi ah raltlan hrangah muka maw, cun fang maw, siti maw ti vekin kha a bawm duhtu um le kha, himi cu humanitarian hrang lawngah kan pek duh a si tin khan nan run kuat thei thotho i nan pekmi zaten kha humanitarian department ah khan kan pek sak thei. Cule damlo inn hrang nan ti kha le damlo inn hrangah dangten, paisa kha ṭhen in damlo inn ah ei inn hrang lo le sizung an piahnak khal kha tam zet kan cem zo, kan cem rero i MJ pawl tu ni tiangah a dam thei hrih lomi le a sung i steel kan bunmi ti vek kha, check up le follow up tuah ṭul rero mi kha um tikah sumpai hi, khami damlo inn lam hrang khalah kan mamawh ngaingai a si timi khal kha ka run rel duh i, ram hrang i, mai taksa le nunnak a thap i hiti zonzai a ra tuartu pawl an check up nak ding te ah himi khal ka tel duh a si tiin nan ti kha len himi check up nak hrangah khan nan tel duh, nan tel thei thotho. Cuvek thotho in kan damlo pawl khal, kawrhlum khal khan himi tui kan tuahmi ah hin kannih cu ralkap Tu i ral do rero mi si dan i kan ralkap pawl hrang kan tuah rualrual in, dam lo in i kan nau le pawl hrang khalah a tel i kan tuahsak ci i, cule cu thotho in kan palik pawl khal hi ram hrangah hi cerek lak bawmh lakah hna rung ṭuan ve kha an si, an gate kilnak ti vek khalah khan khua a sik zet i cumi pawl hrang khalah kan palik hrangah a tel thotho a si i, tu vekin sumpai nan thawh ti khalah curuangah gangsin tete kha kan run tuahnak khal kha a si i, a caan le cu drone project hrangah kan ti, a caan le cerek mu hrangah kan ti, tu kawrhlum Christmas le a nai thawn ralram i daitlak lak i ral a bawh rero tu kan nau le hrangah kawrhlum le let, kut hruh tete kha ti, khami vek pawl hrangah ti vekin kan run tuahnak san kha a si i, cun neta le cika campaign ti vek tete tla kha a rung leh ding i kan nau le pawl ral an do tikah ziang tlukin himi cika nih hi a kham hai timi tete tla an zuk thawn cule tete tla kan nei ti, khami vek khal kha in run telpi vivo dingin le a cerek mu hrang lawngah si loin anmah in life saving hrang ding khalah siseh, an khua a hlumnak ding khalah siseh, in telpi thei ringring a si, an rawl ei in khalah, si khan an piahnak khalah, cun humanitarian lam khalah, cun si le vai lam khalah, cun kan health department khal kha a cang thei bikin ral kan mipi ral an tlannak hmun hrekkhat ah lo len an ra pan i kan dam lo i himi hrangah hiti ten si khan kan ra piah a si, ti ten kha an ra piah a si le cang thei bikin health department khal in kha an rak zoh i, an rak tuamhlawm thei thotho i himi tinyai ciammai le humanitarian tu lai kha cu humanitarian tla kha ṭul zet, IDP le an tam zet i ti. Cun kan ralkap pawl lala khal kha ralram i ummi an si tikah ei le in ṭul thotho i himi khal kha IDP camp vek thotho in ruat in an ei in hrang khalah khan in rak pek thei a si timi khal siseh. Cun kan i khi ram a ṭhat lai ah an ti pai cu ti, Naypyidaw lam, Rangoon lam, Mandalay lam lo len, ramleng kan feh ti vek khal le kha sa khi nitin cu kan ei thei, sa ei khi a ṭhu san a Sik nawn i cherry tete vun par le cu voksa rim a ra nam ci ti hrawng khi rak si. Atu khal hi voksa rim nam caan kha si tikah kan nau le pawl grong i an ei an in hrangah khal hi vok ka rak thah duh nan ti si khal le khami hrangah khan lungawi zet in kan welcome thotho a si timi kha hi tawk hmun in ka run rel duh, tampi ka lungawi. Aw si, mi tu na simmi sungin kha ka van ngai rero i, hiang ka ti nang pakhat te ka run lo point out duhmi cu, atu sumpai lawng in bawm tengteng kha nan ṭul maw, hiang ti si, tu Laitlang lam cu ka ruat i Falam hi kan rak um lai ah khin Falam ram a si hnu hmuan, zokhal in hmuan maw, hmuan, kan caret tang hmuan ti khin thawphat kan cing khal le, a rah ahcun a kung hman nih khin a celh nawn lo i, kiak ṭheh tiang ko khan rah, hambo tla hi a rah tam tuk ṭheunak a vok rawl tiang hman rak hmang dinhmun lam khi a si tikah khin, ka sim, ka lo sut duhmi cu hiang si ti le, sumpai sin paisa lo bawm thei lo tu hrang kal siseh, ka tawk Falam lam i a ummi, Falam ram a ummi, khuasung, khuatelei lam i ummi kal siseh, bawm awk tikah hangna hangra lam in te bawmtu te nan um maw, an um maw, nan nei tam pha maw, hiang ha nan ṭung hmun ko maw timi pawl kha le, a hrekkhat kha vek hiang ka ting tu cu raltlan tam sawn kha si tikah khi inn le lo tan si tikah khin kha vek thilri pawl tampi tah tang nang i kha vek te khi, hiang ka ti nang an, nan duhduh in nan hmang ṭangkai maw, a neitu siannak ti vek te, hiang ha ti vek pawl khi, MDLI thawn tla kha tampi tu hla um zo tikah kan ci vek thawn te hi, tu te hi, hiang mi si a danglam, hiang mi si nan kikar dan timi te kha, rem na ti dan in run hlawm bet thei ning ka lo duh. Cu ṭheh le, tu le tu run sut rero kha a laklawh pang ruangah, mi ṭheh le tu MDLI i mina le tu suni tiang mina kan neimi hi hiang tluk hrawng mina hi kan nei i, ziang vek dinhmun an si timi pawl le Falam khuasung dinhmun zuk te ti vek maw, zuk mawi mi te na nei mi ti vek maw, mipi hmuh than na duh mi te na nei le, ka ti caan sau deuh lo lo nan hmang in kha, in run share leh leo ti kha ka run lo sawm cih lo lo mai ke aw, lungawi. Aw, ka lungawi. Tu hi, ti vekin kan mipi pawl hi raltlan in an um i, anmai inn le lo te ah ra tlung thei lo ding an um. Cule an rak tlun thei lai caan khalah MJ kan rak ṭheh ve tein kha, ziang ka ti ding. Hrekkhat nan CDM pawl tla kan ti ding i ti, khavek pawl khal kha lut siang lo vek pawl kha an rak si tikah mipi riah kan lo siaternak par khalah tampi kan thin a nuam lo i, himi hrang khalah hmasa bik ah ngaidamnak ka run lo dil duh i, himi kan khua le kan ram ah tuni ah ra lut uh, ra lut uh ti rero hmanh ah khan lut thei dinhmun kha a si hrih lo. Hmansehla, mizan khalah cun ka rel i transition period timi cu kan ṭih a si le ziangtik hmanh ah a piang le kan ti thei lo ding. Kan taksa khal, kan ruang khal seh, muscle kan build up duh a si le cu gym kan feh i kan muscle a na kan tuar ta cu a ṭul. Cuvek thotho in, tuvek khalah mipi in hitin an tuar i kan ṭang rero mi hi dung kan vun sip duak i dung kan sip hlo a si le tuvek tikcu caan tluk i, Kawlram pumpluk i ti dothlengnak tuah tikcu caan timi hi a um lo. I cumi ah hin mipi hi ral an tlan zet i inn le lo khal an tan. I an inn le an lo khal, vanzam bom in a ṭek ngahmi pawl le hrek cu a siat rori mi zianghman inn nei nawn lo khal an um. Cumi pawl hrang khalah kan thin a nuam lo zet i, hitawk hmun in kan i ṭhahnem ngai in kan rak domi cu a rak si rero ko nain nan thin kan lo natternak par ah hin, kanmah khal kan riahsia, kan thin nuam lo zet i ngaidam kan run lo dil. Cule tu ah hin ti tu, Salai Thawmte in run sutmi Falam khua sungah ṭawpat tivek hi a rah rero. Cumi ah khal kha tivekin a ra tlungtu nih cun ra tlung ding i tu kami Falam khua sung thuhla ah khan cun, FRC kha ṭuanvo kha an rak pek awkmi lawk kha um tikah ti tu khalah himi FRC lam nih hi ṭuanvo lakin meeting an rak nei ti cu ka thei i khami ah khan, inn neitu pawl sim thei in, dil ta in khami kha, inn a ra tlung thei lotu pawl si le cu ṭawpat kha a rah ding i a ṭil ding i a ṭawt ṭheh lak hnakin khami kha rak la in, himi zuarnak ihsin ti, ralkap pawl, voksa te maw, ziang maw an ṭulmi tete kha pek sehla timi meeting thukhiak kha an nei ti cu ka thei. Kei khal, ka kir salnak kha a rei hrih lo i Falam kha curuangah khan himi anmah i, an rak rel ciami kha cu a um i inntek pawl siannak telin rak la in rak ṭot in khami kha, kan zuar ding i ralkap pawl i ei le in i an ṭulsammi te ah khan, ṭhopunak ah kan hmang ding timi te kha cu a um timi kha sisehla cule, khua kiangkap i a tlan hrih lo kan ti ding i khua kiangkap i a um rero laimi nih tla kan ralkap pawl hi duhdawtnak thawn an rak kilkhawi i, an rilrawng lo ding tein cun an neihmi ti hang dum siseh, hangbo pawl siseh, an pek nasa i, hitin in rak kilkhawi sak, in khur awm sak i, kan Lailam i kan nu le pa pawl, hmuan neitu pawl khal in dothlengnak ah an ti hang in siseh, hangbo in siseh, an neih sia in nasa zet in an rak ṭang rero a si, in bawm rero, in pek rero lai, nikum MJ lai khalah nasa takin anmah te rori khua in an khawm aw i motorcycle khat khat in an hun phur i in rak pek. Cuvek thotho in tu ah hi kan ralkap pawl ral an donak hmun a kiangkap pawl in hi nasa takin an khua i an ummi in hin cu kan tan ta ding an ti hmanah hmuan ta himi nan rak ei thei, himi hi nan rak lak thei a si ti khal in an ca i an pe i an siang zet in dothlengnak ah hi an tel a si timi kha ka run sangnak kha sisehla. Tusun ni ah, Zoom in siseh, cun hitin in rak cuantu pawl, duhdawtmi nu le pa, u le nau le cule sum le pai in in rak ral in dopitu nan zate parah tampi kan lungawi, kan nau le pawl, khuasik lakah um siang loin nan duhdawtnak thawn nan rak tuamhlumnak par khalah tampi kan lungawi timi ka run rel duh i, neta khalah, tunai ah, U Saw Pum le mi dangdang khal in an run rel i kan ramkhel thuhla khal siseh, hmailam kan kekar vivonak khal ah siseh, dinpitu kan neih lo i mipi um lo ahcun kannih khal kekarnak ding khal a har timi kha cu in theihsak cia vek thotho bangin tu in, tu vekin in rak dinpi in, ral in dopinak ah tampi kan lungawi, hmailam caan khalah project tete kan run tuahnak par khalah nanmah i, nan ti thei tawkin in zuampi hrih hram uh, kan ṭangtlang hrih ding timi kha upatnak thawn run lo sawm phah in lungawi thu ka run sim a si. Tampi ka lungawi.